Bienvenidos a este video donde estaremos hablando de bruxismo, un problema que se está viendo actualmente en muchísimas personas y veremos de qué se trata. Bueno, para empezar, el bruxismo no es una enfermedad sino un signo de precedencia multifactorial. Entonces, el bruxismo consiste en el apretamiento y rechinamiento de los órganos dentarios y su etiología o de dónde viene es multifactorial, pero principalmente es del estrés, trastornos del sueño, consumo de alcohol, uso de drogas y sus consecuencias son la atricción, por ejemplo, el desgaste de los órganos dentarios, como se ve en la imagen, las fracturas dentales, dolor de la articulación temporomandibular, cefaleas, o mejor conocidas como dolor de cabeza, sensibilidad al frío o al calor, y acúfenos, que es el zumbido en los oídos. Bueno, veremos los tipos de bruxismo. El bruxismo primario o idiopático es el apretamiento diurno durante el día o nocturno durante la noche, y el bruxismo secundario iatrogénico, esto es provocado por problemas neurológicos, psiquiátricos, desórdenes del sueño y administración de drogas. En el bruxismo por trastornos del sueño encontramos tres tipos distintos, las que son las disomnias, parasomnias y procesos médicos y psiquiátricos. En disomnias encontramos el bruxismo en insomnio, en las personas que no pueden dormir por estrés, por ejemplo, suelen apretar demasiado los dientes. En trastornos del ritmo cardíaco también se da a las personas que tienen arritmias o hipertensión. En apnea del sueño, esas son las personas que tienen dificultad para respirar y que por eso roncan, también se llega a presentar. La narcolepsia, que es el sueño excesivo. Prácticamente muchos estudiantes les pasa eso, que están en el día en clases o haciendo otras actividades y se están durmiendo. Las parasomnias, encontramos lo que es el trastorno de sueño vigilia. En las pesadillas también suele haber bruxismo. En los trastornos del despertar también. En la mañana, no sé si se han dado cuenta algunas personas, o ustedes, que se despiertan y se estiran y aprietan los dientes. Entonces es algo que lo hacen inconscientemente, pero si le ponen mucha atención van a ver que ustedes o incluso familiares les puede llegar a pasar. En cuanto a procesos médicos y psiquiátricos, este se ve reflejado en pacientes que tienen esquizofrenia, que tienen ansiedad. Yo creo que hoy en día muchas personas sufrimos de ansiedad, así seas joven, así seas adulto. También se ve reflejado en personas que tienen trastornos del aprendizaje, en personas dementes o que tienen demencia, en pacientes que tienen depresión, también porque ya sabemos que es un cúmulo de sentimientos negativos, en personas que consumen demasiadas cantidades de alcohol y drogas, por la impotencia o los efectos secundarios de estas, y también en pacientes que tienen trastornos alimenticios. En cuanto a tratamiento, primeramente hay que identificar cuál es su etiología, es decir, de dónde proviene el problema. Y primeramente sea lo que es el guardadental, que es un plástico que se coloca entre los dientes para evitar el desgaste de estos. También las terapias psicológicas son muy importantes, por ejemplo, para pacientes que sufren de estrés, ansiedad, depresión, entre otras. Las terapias farmacológicas en adultos, por ejemplo, podría ser para pacientes que tienen demencia, que tienen esquizofrenia, entre otras. El ejercicio y la meditación también son muy importantes, ya que nos ayuda a relajarnos y a evitar el estrés. Y también la ortodoncia es muy importante porque hay pacientes que no ocluyen de una manera correcta o que sus dientes están haciendo mal contacto, entonces esto es lo que lo provoca también un desgaste. Hay que saber cuál es el factor para poder dar un mejor tratamiento. Y como conclusión, si tú presentas alguno de estos síntomas como dolor al masticar, sensibilidad al frío o el calor, dolor de cabeza, acúfenos, que es el zumbido en los oídos, disminución de la audición,
desgaste en los dientes, fracturas dentales o que padeces de estrés, también debes de acudir a tu odontólogo para que te valore y saber si no tienes bruxismo, o si lo tienes, pues acudir con más ganas para que te pueda dar un tratamiento adecuado y evitar futuros problemas como desgaste de tus piezas dentales, fracturas dentales, que después van a derivarse en endodoncias, extracciones, etcétera, etcétera. El bruxismo se ha visto reflejado en la población principalmente por problemas de estrés a causa de problemas económicos, sociales, escolares, relaciones sentimentales, y lo cual hay que tomar en cuenta para atenderse a tiempo y evitar problemas mayores y más costosos a largo y corto plazo. Y gracias por ver el video, suscríbanse para más contenido y pues más que nada compartan con sus familiares, con sus amigos para que sepan un poquito del bruxismo y eviten problemas mayores. Entonces denle like y muchas gracias.